Croeso. Mae rhywbeth hynod arbennig am Sul ola'r flwyddyn. Allen ni ddweud o'n gilydd, wel, ni di wneud i. We made it. Ond yn fwy pwysig na hynny, mae Duw wedi bod yn ffyddlon. Ac dyna i ni'n mynd i wneud ar ddechrau'r oedfa, canu i ffyddlondeb Duw. Fydden ni'n canu'r gitgan drwodd dwywaith, aroswch ar y trad, achos wedyn ni byddwn ni'n canu emyn llawn hefyd. Ffyddlon 1.
Holl bendithion, ni'n diolch hyd yn oed trwy troion dyrys ac anodd yr yrfa, rwy ti wedi aros yn driw i thair ac is gyfamod. Ac i ni yn gweddio y bore yma, bydd yn calonnau ni yn llawn diolch, yn llawn mawl i ti o arglwydd. Yn wir, os na rhywbeth yn y flwyddyn yma, os na rhywbeth yn yr oedfa yma o arglwydd, o glod ac o mawl ac o anrydedd, nid i ni o arglwydd, nid i ni, ond i enw dy hun. Amen. Wel, fel barhawn i feddwl am mawr yw dy ffyddlondeb.
Wel, ni mynd i droi at salm y bore yma, salm 90. Oeddwn ni'n gweithio am blynyddoedd gyda'r parch Hugh Morgan ac fe ddysges i gymaint ganddo. Ac un o'r pethau oedd, nawr ac yn y man, mae eisiau gofyn i'r gynulleidfa i gyd ddarllen. Yn enwedig yn y cyfnodau hynny pan bod e'n bosib allan nhw fynd i gysgu. Mae Sul ola'r flwyddyn, chi wedi bod ar eich trad, lot rhy hwyr, felly mi fydd yn bosib ydw e, mae'n mynd i ddigwydd. Felly ni ddarllen y salm gyda'n gilydd. Ac pan ych chi'n cyd ddarllen, y gyd sy'n rhaid chi'n neud yw ddarllen llinell ar y tro. Mae gadewch i ni ddarllen gair yr arglwydd gyda'n gilydd. Arglwydd buost yn amddiffynfa i ni ym mhob cenhedlaeth, cyn genir mynyddoedd a chyn esgor ar y ddeiar a'r byd, o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb, ti sydd Dduw. Ac wyt yn troi pobl yn ôl i'r llwch ac yn dweud trowch yn ôl chwi fraedrolion. Oherwydd y mae 1000 o flynyddoedd yn dy olwg, fel doi sydd wedi mynd heibio, ac fel gwyliadwriaeth yn y nos. Ar wyt yn ei sgubo ymaith fel breuddwyd, ymaint fel gwellt yn adfywio yn y bore, yn tyfu ac yn adfywio yn y bore, ond erbyn yr hwyr yn gwywo ac yn crino. Oherwydd yr ydym ni yn darfod gan dy ddig, ac wedi'n brawychu gan dy gynddaredd. Gosodaist ein camweddau o'th flaen, ein perchodau dirgel yng ngoleuni dy wyneb. Y mae ein holl ddyddiau'n mynd heibio dan dy ddig, a'n blynyddoedd yn darfod fel ochennaid. 10 mlynedd a 30 yw blynyddoedd ein heinios, neu efallai 40 trwy gryfder. Ond mae ei hyd yn faich ac yn blinder, a'n heibio yn fuan ac ehedwn ymaith. Pwy sy'n gwybod grym dy ddicter a thigofaint, fel yr rhai sy'n dy ofni. Felly disg i ni gyfrif ein dyddiau, i ni gael calon ddoeth. Dychwel o arglwydd, am ba hyd, trigar ha wrth dyweision, digona ni yn y bore ath gariad, i ni gael gorfoleddu a llawenhau ein holl ddyddiau. Ro i ni lawenydd gynifer o ddyddiau ag y blinais ni, gynifer o flynyddoedd ac y gwelsom ddrygfyd. Bydde dy weithredoedd yn amlwg i ddweision, a thogoniant i'w plant. Bydded trigaredd yr arglwydd ein Duw arnom. Llwydda waith ein dwylo i ni, llwydda waith ein dwylo. Amen. O gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Ni yn diolch i ti o arglwydd ein Duw am y fraint o cael darllen dy air di y bore yma, a dy air di yn cyfeirio ni ata ti dy hun, ac yn hatgoffa ni o arglwydd, pa mor feidrol, pa mor fach i ni, i gymharu â dy fawredd di, ac i gymharu â dy dragwyddoldeb di. Rwyt ti'n Dduw heb dechrau, heb ddiwedd. I ni'n diolch o arglwydd dy fod ti yn un sydd yn dal amser yn ei ddwylo fel petai. Ac i ni hefyd felly yn saff ac yn ddiogel, os ddown ni
i lochesu yno ti, ac i brofi y sicrwydd a'r cadernid sydd yn dod o bwyso arna ti. I ni'n gweddio o arglwydd beth bynnag a ddaw yn ystod y flwyddyn sydd i ddod. Pa bynnag o arglwydd gwmwl a pha bynnag peth fydd yn digwydd yn wir, roedd y salmydd yn onest iawn, petai hyd yn oed y ddeiar yn siglo a'r mynyddoedd yn cwympo i ganol y môr. Ni'n diolch dy fod ti yn dal yn dduw noddfa ac yn Duw nerth i ni. I ni yn edrych yn ôl o arglwydd ac yn diolch am y bendithion a fi. I ni fel yr emynydd gynt o arglwydd yn cyfrif ein bendithion, a petai nhw'n enwi nhw un ac un, bydden ni wir yn synnu ac yn rhyfeddu gymaint wnaeth Duw at ddyn. I ni'n diolch i ti o arglwydd y fod ti wedi'n cadw ni yn cynnal ni. I ni'n diolch o arglwydd y fod ti wedi yn diogelu ni fel unigolion, fel teuluoedd. I ni'n diolch am diogelu tystiolaeth eglwysu ar arglwydd Iesu Grist yn y fan hyn ac o arglwydd mewn mannau eraill trwy'n gwlad ni a'n byd ni y bore yma. Ac hyd yn oed o arglwydd lle mae yna ryfel a thrais, lle mae yna derfysg wedi bod. I ni'n diolch dy fod ti wedi cadw ac yn wir mewn ambell i fan llwyddo ac ehangu dy ddeyrnas. I ni'n diolch o arglwydd mae Duw felly wyt ti. I ni'n diolch o arglwydd dy fod ti trosom ni ymherson yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch am y cyfnod hyfryd yma o'r flwyddyn le ni wedi cael dathlu dyfodiad Iesu Grist i'n byd ni. I ni wedi gallu cofio y ffordd rhyfeddol a'r gwaith rhyfeddol ac yn arbennig yr angau rhyfeddol nath yr arglwydd Iesu Grist fynd trwy'r cyfan trosom ni. I ni'n diolch i ti o arglwydd am y cyfleoedd bu yn y doleg yma i rannu tract, i rannu llyfrynau a llyfrau, i dystiolaethu i ti mewn oedfawon, carolau ac mewn hyd yn oed pasiant Nadolig. Gafodd nifer o rieni a theuluoedd i weld eto symlrwydd y ffordd esti yn faban i'n byd. Ac o arglwydd ein gweddi ni yw y byddi di yn defnyddio y tystiolaeth yma. I ni meddwl am rai a glywodd y gair. I ni meddwl am rai a glywodd efengil yr arglwydd Iesu Grist. I ni meddwl am rai a glywodd eto a thrachefn o arglwydd yn eu hanes nhw. Rhyfeddod dy ras di yn Iesu Grist. Ac o arglwydd ein gweddi ni y bore yma yw y byddi di'n cyffwrdd â chalonnau, y byddi di'n cyffwrdd â meddyliau, y byddi di'n deffro eneidiau i wyrth yr ail eni. O arglwydd, ni'n gweddio ti ddychwel rai. Rai fi oedd yn plith ni, rai fi oedd yn cydgerdded gyda ni, ond sydd wedi crwydro. Oddi wrth i ti ac oddi wrth yr efengil, ond ni'n diolch o arglwydd pa bynnag pell maen nhw wedi mynd. Dyw e ddim yn rhy bell. Ni'n diolch bod yna ffordd yn ôl wastad i'r afradlon. Ni'n diolch fod yna groeso i'r afradlon. Ni'n diolch fod yna ras ac fod yna fyddeiant ac fod yna drigaredd o arglwydd i ni y bore yma. Ni'n dod ac yn cyffesu o arglwydd mae gwan yw'n ffydd ac ni'n gweddio'r bore yma eto wrth i ni sefyll ar drothwy blwyddyn newydd y bydde di'n cryfhau yn egwan ffydd ac yn dod ato ni o arglwydd ac yn helpu ni o arglwydd i ymgryfhau yno ti ac yn y gras sydd yn Iesu Grist. Ni'n gweddio o arglwydd yn arbennig y bore yma am rai sydd yn diweddu blwyddyn gyda ofnau a gyda gofidiau a gyda beichiau. Ac ni'n gweddio o arglwydd y byddwn ni fel Cristnogion yn gallu cydgaru ac yn gallu cydddwyn ar beichiau hynny, ond hefyd i gyflwyno nhw i dy ofal di. Ni'n
meddwl yn arbennig am rai sydd wedi colli anwyliad ac yn gofyn o arglwydd i ti fod yn dduw noddfa a nerth iddynt. Yn nidd y ddrycyn, i ni'n diolch o arglwydd bod ti'n tynnu'n agos pan fod calonnau wedi ei dorri ac fod na falm o ryfedd rhin yng ngras ac yng nghymorth ac yng nghysur yr arglwydd Iesu. Felly o arglwydd clyw ein gweddi ni a bydd gyda ni yn awr gweddill yr oedfa, yn arbennig wrth i ni droi at y air di o llefara arglwydd yw ein gweddi, a hynny i gyd mwyn Iesu Grist. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu yn y marn ni, i fi bersonol, un o'r hen ffefrynnau yn cofio y gyfeiriad y bore yma dros hanner 100 mlynedd yn ôl, es i'r gwersyll cyntaf, o'n i wedi dysgu hon cyn mynd i'r gwersyll, ond oherwydd fy mod i wedi dod yn Gristion, oedd e'n golygu lot mwy ac yn bod yng nghwmni rai oedd yn credu yr un peth. Rod dy bwys a'r freichiau'r Iesu, fydd gynnal ymlaen, dy galon wrth ymddiried yno, a leenw ef a chan, fe godwn ni i ganu.
Wel, oedd yn werth dod lawr ar M4 jyst i gannu honna. Diolch yn fawr i chi. Wel, mae'r wraig sy'n neud y gyrru i gyd y dyddiau yma ar y mwyaf, ond i fi'n cadw llyged ar bopeth fel allech chi ddisgwyl. A ryw fis yn ôl, o'n i'n mynd ar daith hir ac yn dod yn ôl ac yn meddwl bod yna ddigon o betrol yn y tanc. Ond, dath y golau yma fflachio i ni ar yr M4, o leia ni'n gwybod le i ni, ac fel arfer, ni'n gallu dweud le mae yna le i ddod, ond o'n i'n dechrau ofni, chymod fod y tanc mor wag, a fydden ni'n mynd i stop. Ac mae hwnna'n ddarlun yn dweud weithiau o fywyd, yn enwedig ar ddiwedd y flwyddyn fel hon. Ydych chi'n teimlo bod y tanc yn wag? Mae'n amlwg bod fi'n sefyll fan hyn a bod eich gweinidog chi, dwi ddim yn gwybod mae ambell i gweinidog yn pregethu syl o'r flwyddyn, ond mae lot yn cymryd hoi bach. Maen nhw'n teimlo bod mae'r tanc yn wag. A beth ych chi'n neud? Os yw tanc eich enaid chi, tanc eich ysbryd chi, tanc y galon wedi mynd yn wag, wel, canwch. Hwna'n peth i wneud yn dweud, yn lle cwyno, seinio can. Ond hefyd troi at y gair. Mae e fel mynd i petrol station yn dweud. Chi'n mynd a chi ddim yn cael rhywbeth yn hyn. Chi'n cael gorau Duw. Chi'n cael meddyliau Duw. Chi'n cael bwriadau Duw. Yma, medde'r hen Puritan Thomas Watson, chi'n cael cyffwrdd. Chi'n cael cyffwrdd a grym cyfamod Duw. Felly, i ni'n troi y bore yma gyda ymgais bach i lan o'r tanc i'r salm hyfryd yma, y salm 90. Gweddi i Moses neu gan Moses, dyw'r esbonwyr ddim cweit yn siŵr, ond mae enw Moses ar y salm yma. Ac felly mae yna rhywbeth o fywyd, mae yna rhywbeth o weinidogaeth Moses yn dod i'r meddwl wrth i ni droi at y salm yma. Moses fel nynne yn ddyn ar Bererindod. Mae hwnna'n ddarlun hyfryd o'r ysgrythyr yn dweud i feddwl am y bywydau ni fel Pererindod. Roedd Moses yn ddyn ar daith yn gyson. Allwn ni rannu bywyd Moses i 3. Ac yn y 3 cyfnod, roedd na brofiadau o ansicrwydd, anwadalwch, bywyd yn dod i'r bri. Chi'n cofio bod wedi cael y 20 mlynedd cyntaf yn yr Aifft. Gwlad estron, gwlad pell, ymarferion pell, diwiau pell, ac hinsawdd, hinsawdd aniwiol iawn. Wedyn ni 20 mlynedd yn Midian, yn alltyd, yn wir yn y fan hyn, mae'n ysgrifennu'r geiriau dieithrin y dwyf mewn gwlad ddieithr. Ac wedyn ni 20 mlynedd mewn anialwch. Felly trwy'r cyfnod yma, mae Moses yn symud ac mae'n gweld lu o newidiadau yn ei fywyd. Roedd na cyfnodau anghyfnewidiol, ond mae'r salm yma'n dystiolaeth yn y cyfnewidiol, mae yna anghyfnewidiol. Yn wir, mae yna un sydd yn aros byth yr un. Fel y colof niwl a thân cyson oedd yn arwen Moses, mae Duw yn aros yr un. Yn wir, mae'r salm nesaf yn sôn am llochesu. Mae yna loches, mae yna le ddiogel, mae yna noddfa y mywyd ac yn hanes Moses. Ac
mae yna sôn yn y salm yma am yr agosatrwydd. Agosatrwydd ymgartrefu yn niw. Cael Duw yn amddiffyn. Wrth gwrs, nid thema pell I ffwrdd yw hon. Mae nifer ohono ni yr Nadolig yma, geson ni cartref newydd. Ni wedi ymgartrefu yn Llaneirwg ar gyrion Caerdydd. Cartref newydd. A'r plant yn cael dod yn ôl I gartref newydd. Yn wir, mae'n swno fel bys ni wedi plannu eglwys bach, y noddfa newydd. Nid noddfa newydd yw enw'r tŷ, noddfa yw enw'r tŷ o hyd. Ond maen nhw'n galw fe noddfa newydd. Ac fyna I ni wedi ymgartrefu, ac mae nifer ohonoch chi yn byw yn eich tai, neu le bynnag ych chi'n byw, ac I chi wedi ymgartrefu yna. A mae gyda chi atgofion hefyd o fannau eraill. Buoch chi'n byw, des I off y motorway bore yma yn yr Hendi. A wedyn ni'n mynd trwy Llangennech, ffrindiau, ac wedi treulio lot o amser yn y brywydd yma wrth gwrs. Ac mae yna atgofion gyda ni. Rwy'n hoff iawn o gan Gwyneth Glyn, lle mae'n gwintyllu'r thema yn ei chan yn dwi adra. Adra. A dod i'r casgliad, yr hen gan hefyd, does unman yn debyg I adra, ac mae adra'n debyg iawn I ti. I ni'n cysylltu y fan yma a'r fan arall, y tŷ yma, yr aelwyd yma, gyda pobl arbennig, gyda achlysuron arbennig. Wel, yn y fan hyn, mae'r darlun yma mor hyfryd, Duw yw ein cartref ni. Duw yw'r man mwyaf diogel. Duw yw'r man saff. Duw I hunan. Yn ei berson, yn ei waith, yn ei fendithion. Duw I hunan. Ac wrth gwrs, dyma'r neges gobeithio, I ni'n teimlo bod angen arno ni. I ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd I ddod yn ystod y flwyddyn nesaf. O'n I siarad gyda ffrind yr wythnos yma, a wedys I le o'n i'n pregethu, dydde, Tabernacl Llwyn Hendi. Gobeithio gei di ddod lawr o'r pulpit. Wel, mae yna stori yn does. I ni ddim yn siŵr. I ni ddim yn siŵr o munud, I ni ddim yn siŵr o eiliad. I ni ddim yn cael addewid o fus, wythnos, diwrnod hyd yn oed. Gawn ni weld hynny yn y salm. Ond, nac ofner, na thrallhoder, meddai'r hen gair, yr arglwydd Iesu Grist, pidwch y poeni, pidwch y cynhyrfu, pidwch y mynd I banic. Mae yna un, fel craig, di-gyfnewid. Wel nawr te, 3 cwestiwn wrth I ni fynd ymlaen y bore. Mae chi wedi cael quizzes yn tichi. Mae'n debyg bod yna un arall I ddod pan am y to, na fe. Quizzes. Wel, 3 cwestiwn sydd fi, a mae'r cwestiynau'n syml iawn, ac mae'r ateb yn y salm. Ddim eisiau ni fynd yn bell I gael yr ateb. Y cwestiwn cyntaf, pam fod ymgartrefu yn niw yn allweddol bwysig? Pam bod e'n bwysig? Os byddwn ni'n siarad y bore yma, a petai chi yma, neu wedi dod yma, a ddim wedi bod yn oedfa am blynyddoedd neu erioed, a chi'n gofyn y cwestiwn, wel, pam bod e'n mor bwysig bod ni'n cael ymgartrefu yn niw? Wel, mae adnodau 3 I 11, wrth gwrs, yn disgrifio I ni pa mor feidrol, pa mor wan, pa mor ansefydlog, ansicr yw ein bywyd ni. Mae yna gyferbynnu yn y salm, yn does, rhwng y tragwyddol, yr anfeidrol, a'r meidrol. Rhwng y graig a'r llwch. Mae breider ac ei ddilwch yn bywydau ni yn cael ei ddisgrifio mewn termau clir iawn yn y salm yma. Meddyliwch am y darluniau a'r delweddau sydd yn y salm. Maen nhw'n gyfeilgar iawn. Llwch. Llwch. Dwi ddim wedi gweld un ys blynyddoedd, ond chi'n cofio'r peth ar yr egg timer.
A tymach o lwch yn y top, a tymach o lwch yn y gwylod. Fe glywes i joc unwaith o wraig yn dweud i gŵr, pan bydde di marw a bydde ni di dod o'r amlosgfa, byddai'n gofyn am tymach o'r llwch, a byddai'n rhoi yn yr egg taima, i ti cael neud rhywbeth yn y tîm yma. Wel, llwch. I'r llwch. O'r llwch, i'r llwch. Mae hwnna'n dweud popeth am yn bywydau ni, ond diwe. Gwellt yn gwywo a chryno. I ni'n meddwl am y dwyrain canol, ac i ni'n meddwl am yr haul, tanbaid, a'r gwellt oedd unwaith yn wyrdd yn mynd yn felyn o dan yr haul. Ac wedyn ni, i ni'n cael disgrifiadau o niwl a chymylau. Maen nhw'n mynd a maen nhw'n dod. A dyma, wrth gwrs, yn hanes ni. I ni ddim yn bod yn morbid, i ni'n bod yn realistig. I chi'n dod mewn i gapel i gael reality, yndych chi? Mwy na twtch gobeithio o reality. Mae yna bobl sydd ddim yma nawr. Maen nhw wedi mynd, chi wedi cael ynglad yma yn ddiweddar. Paul yn sôn wrth y Corinthiaid. Meddyliwch chi am Gorinth, yr adeiladau mwyaf hardd a welwyd yn yr ymerodraeth Rufeinig tu allan i Rufain i hun. Mae Paul yn dweud wrth eglwys Corinth bod yn bywydau ni, meddai Paul, mae e fel pabell. Mae Paul yn wneithurwr pebyll yn doedd. Ac mae'n sôn am datod y babell, tynnu'r babell lawr. Yn wyneb y reality sefyddanol yma felly, mae angen sicrwydd a sefydlogrwydd. Dyna pam bod e mor bwysig. Bod chi'n gwybod le chi'n saff, le chi'n ddiogel, gyda phwy ac hwy y mach cadernid a'r nerchi. Mae angen perspektif y salm yma ar bob un ohono ni, yn dos e. Y Duw tragwyddol. Creaduriad amser i ni, ond mae yna Dduw tragwyddol. A mae Moses yn y salm yma, neu'r salm yma i Moses, yn atgoffa pob pererin fod na Dduw holl a lluog, fod na di-gyfnewid un. Dyw e'n newid byth. I chi'n edrych arno fi bore yma, ac i fi'n edrych arno chi, ac allan ni ddweud, chi di newid. Mae yna newidiadau wedi bod, nath Covid i waith yn dod, a newid nifer ohono ni. Ond mae yna Dduw sydd yn di-gyfnewid. Ac galwad y salm yma yw, dewch chi gysgodi. Dewch chi ymgartrefu yn y Duw yma. Mae yna reswm arall hefyd wrth gwrs yn dywe. Pam i ni'n feidrol? Wel, mae'r salm yma'n gwynebu ni yn blwmp ac yn blaen. Mae'n meidroldeb ni yn un o ganlyniadau pechod. Bwriad Duw oedd rannu i dragwyddoldeb gyda ni. Mae'n creuwyd ni ar ei lun ac ar ei ddelw. Ond un o ganlyniadau y cwymp, pechod, oedd yn awr bod ni'n feidrol. Mae'r adnodau yma ni mynd nôl yn ni at llyfr Genesis yn dywe, wrth feddwl am y llwch, cwmp dyn a'r holl ganlyniadau erchyll hynny. I ni'n byw dan gosb pechod. Ac mae yna farn i ni mewn byd syrthiedig, ac i ni'n syrthiedig, ac mae yna gondemniad arno ni, mae yna gysgod angau ar bedd trosom ni. Ond yn y fan hyn, mae yna wahoddiad yn ôl at Dduw. I chi wedi crwydro'n bell, i ni fel defed wedi crwydro, ond galwad sydd yn fan hyn i ddod yn ôl ato ni. A pa mor bwysig yw e ddod yn ôl? Eto ac eto. Wrth feddwl am car. I chi'n llanw'r tanc, ond mae rhaid i ail-lenwi fe. Ac mae rhaid dod yn ôl ac yn ôl at y Duw tragwyddol a cymryd fel petai o'r bendithion mawr sydd ganddo ar yn cyfer ni. Mae hynny'n arwain ni at yr ail bwynt.
Pa fendithion sydd i ni wrth ymgartrefu y new. Ni wedi gweld pa mor bwysig yw e, ond pa fendithion ar un genedlaeth yna, what's on offer? Di ni, be sy'n ar gael i ni? Wel, yn hangen mawr ni, wrth gwrs, mae Duw wedi darparu'n helaeth. Ac mae darpariaeth Duw yn y salm yma yn rhyfedd. Mae Spurgeon yn galw'r salm yma, y mannau ni'n mynd i edrych arno nawr, fel pantri. A felly bod rai, chi'n gwybod beth yw pantri. Yn yr hen dydd, gyda ni yn Malbys, roedd na walk-in pantri. Ac pan wnaethon ni roi'r tir y farchnad, mae'r dyn oedd yn helpu ni i werthu'r estate agent yn dweud, we've got to put that down, medde fe. That'll be a feature. Walk-in pantry. Wel, i ni'n cael cerdded i fewn y fan hyn, i stordi ac i bantri Duw. Yn problem ni, fel i ni wedi gweld, yw mae droldeb oherwydd pechod, barn a digofaint. Ond mae Duw yn cwrdd â ni yn yr angen yna. Mae gan Dduw darpariaeth. Ni'n canu yn Duw, yndyn ni, Dyw'n darpar o hyd at raid dynol ryw. Y bendithion sydd i gael yn y fan hyn. Ac mae yna arbennig tri, eisiau tynnu sylw atyn nhw. Mae yna drigaredd, mae yna gariad, ac mae yna ogoniant. Ac yn sgil y pethau hynny, mae yna fwy. Mae yna stor dihysbydd o drigaredd. Mae'r salmydd yn sylweddoli hyn yn dweud. Adnod 13, dychwel o arglwydd am ba hyd. Mae wedi teimlo fod Duw yn bell, ond mae'n gofyn i Dduw i ddod yn agos. A pan bod Duw yn dod yn agos, beth mae'n dod gyda fe? Trigar ha wrth dyweision. Yn wir, adnod 17, bydded trigaredd yr arglwydd ein Duw arno ni. Yn pechod, yn gwrthryfel, yn y digofant haeddiannol sydd ar y pechod hynny, mae yna ymyrraeth trigaredd. Trigaredd yr arglwydd. Wel, mae hwn yn thema yn diwedd sydd yn mynd o ddechrau'r Beibl hyd ddiwedd y Beibl. Trigaredd oll. Medde'r emynydd Saesneg, "'Tis mercy all, immense and free," a ryfeddod y trigaredd i Wesley oedd, "Oh my God, found out me." Bod trigaredd Duw wedi dod ar ein cyfer ni. Fod Duw wedi trigarhau wrth pob pechod ac hob sefyllfa. Mae yna stor dihysbydd o drigaredd gan yr arglwydd. Ni'n disgwyl i rywun i weiddi amen. Amen. Mae yna trigaredd ar ein cyfer ni. Meddyliwch chi am y pethau wrth edrych yn ôl methiant. I chi ddim wedi llwyddo. I chi ddim wedi bod yn ffyddlon. Mae yna broblemau, mae yna anawsterau, mae yna pechodau, neu i chi wedi goffo delio gyda pechodau pobl eraill hefyd. Sut allwn ni fynd ymlaen cam heb y trigaredd yma? Eto, Thomas Watson yn dweud, pam i ni'n dod i ddiwedd un trigaredd, surprise, surprise, mae yna un arall yn cwrdd â ni. Mae trigaredd Duw, trigarog a graslon yw'r arglwydd, hwyrfrydig i lyd. Ac i ni gobeithio yn gallu mwynhau y trigaredd hwnnw. I ni'n gallu canu am y trigaredd hwnnw. I ni'n cael profi'r trigaredd hwnnw. I chi'n dino yn y bore ac yn meddwl wrth y hunan, sdim hawl dy fi'r dwyrnod yma. Sdim hawl dy fi i ddwyrnod arall, munud arall. Oni bai am trigaredd yr arglwydd, mi fydde wedi darfu amdano ni. Ac nid yn unig i trigaredd yna, ond meddyliwch chi am beth mae'n gofyn yn adnod 14, digona ni yn y bore ath gariad. Wel, pan ych chi'n meddwl am aelwyd, da. Pan ych chi'n meddwl am aelwyd, mae'n le o gariad. Cariad mam, cariad tad.
cariad ar ei gorau, brodyr y chwiorydd, cariad eraill o'r cwmpas chi. Mae'r salmedd yn meddwl am gartre, mae'n meddwl am drigaredd, a rhywun wedi dweud mae'n meddwl am trigaredd fel drws ffrynt, a mae'n cael mynd i'r stafell ganol, a fyna mae cariad. Wel, le chi'n dechrau? Cariad fel y moroedd, cariad uwch na'r mynyddoedd, cariad yn ddyfnach nag unrhyw gwylod y môr, cariad o'n cwmpas ni, cariad ym mhob man ac ym mhob lle. Felly, carodd Duw y byd fel yr rhoddodd ei unig unedig fab. Ni ddim yn meddwl, yn dyn ni, yn y doleg yma eto am yr rhodd mwyaf cariadus gafodd y byd yma, byd anhaeddiannol yng nghariad. Y cariad sy'n cynnal, y cariad sy'n nerthu, y cariad sy'n cynhesu. Oedd hwnna'n un atgof dy fi, o'n i'n byw mewn tŷ cyn bod yn yr hendi, o'n i'n byw yn y bont. Ac oedd tŷ gyda ni, a dim system trydanol, ond byddwn ni'n dod lawr yn y bore, a bydde rhywun di cynnu'r tân, wel dim rhywun yn fam. Ond yn fam di cynnu tân yn y bore, cyn mynd i'r ysgol. Bydde hi'n dod gytre, di'n gweithio yn cantin yr ysgol, ond oedd y cantin yn cwpla cyn yr ysgol, ni'n dod gytre yn y gaea nawr, tân arall. Cynhesrwydd aelwyd. Mae cariad Duw yn cynhesu. Ydych chi'n teimlo weithiau'n oer? Wel, diolch at y tân, diolch at gariad Duw. Profwch eto gariad Duw. A chi'n gweld yn y fan hyn fod y trigaredd a'r cariad yma digonan ni yn y bore a'r gariad i ni gael gorfoleddu a llawenhau ein holl dyddiau. Dyddiau plentyndod, dyddiau tyfu fyny, dyddiau sy'n chi'n ymlochesu yn yr arglwydd ac yn profi i drigaredd ac yn profi i ras, a'i drigaredd, a'i feddeiant a popeth sydd yn y bwndel hyfryd yna, wel, chi'n gallu gorfoleddu a llawenhau. Mae yn rhyfedd yn dweud bod llawenydd y byd, wel mae hyd a lled gwyliau, neu mae hyd a lled profiadau nadolig. Ond i ni'n gwybod fod y llawenydd a'r gorfoledd yma yn byrlymu ac yn mynd yn ei flaen. Yn mynd yn ei flaen hyd yn oed pan bod y gweitha yn cael ei daflu atom ni. Ond wedyn ni, nid yn unig trigaredd, nid yn unig bod ni'n cael cariad, ond mae un o eiriau mawr yr ysgrythyr yn y fan hyn, lle mae'r salmydd yn gweld bydde dy weithredoedd yn amlwg i ddweision a thogoniant i'w blant. Nawr, le arall i chi wedi clywed am trigaredd, cariad a gogoniant yn gysylltiedig â bywyd Moses. Wel, rhag ofn bod chi wedi anghofio, wrth roi ac wrth gwireddu'r cyfamod. Mae yna gyfamod i Abram, Isaac a Jacob, oedd yna gyfamod i Noa, yna gyfamod i Adda, ac mae Duw yn sefydlu cyfamod, cadarn, cryf. Mae yna 9 pennill i emyn mawr Edward Jones Maes y Plwm, cyfamod hedd, cyfamod cadarn Duw. Ac mae'r cyfan yn rhan o goniant Duw. Mae Duw yn ogoneddus. Does dim tebyg iddo yn ei ogoniant. Mae'r nef yn datgon i ogoniant, a'r ddeiar hefyd, y moroedd, a'r cyfan sydd ynddynt. Mae Duw yn ogoneddus yn y creu. Mae Duw yn ogoneddus yn y cynnal fuodd yn hanes Moses. Mae Duw yn ogoneddus yn ei ragluniaeth. Gyda llaw i chi fi gydnabod, i chi'n cael tymach o Thomas Charles fan hyn. Pidwch byth taflu allan, nes i camgymeriad wrth didoli llyfrau, achos bod i siap a'i didylennau ar ei lle, nes i daflu allan Thomas Charles. Fi wedi ffindo un arall, diolch byth.
Ond Thomas Charles ar ogoniant yr arglwydd, yn y creu, yn y cynnal, yn y cadw. Ac wedyn ni wrth gwrs, ysblander y gogoniant. Fe welsom i ogoniant. Y gair a wnaethpwyd yn gnawd ac y drigodd yn ein plith ni. Ni a welsom ei ogoniant. Gogoniant Duw yng Nghrist Iesu. Ac y gogoniant hynny sydd yn dod i ni pan ni'n dod i gredu yn yr arglwydd Iesu. Gogoniant yr iachawdwriaeth. Gogoniant yr achub. Gogoniant ym mhob man ac ym mhob lle o weithredoedd Duw. Mae'r Bible.net yn cyfieithu'n eitha da yn y fan hyn. Gad i'n plant ni weld mor wych wyt ti. Chi wedi gweld rhywbeth gwych yn y doleg yma? Wel, mae'n beth i beth da, ond gwych. Mae'n rhaid chi droi at y gair. Rhaid chi droi at yr efengil. Mae'n rhaid chi droi at y tad, y mab a'r ysbryd glân. Cyn bod chi'n defnyddio'r gair gwych. Ac fan hyn yng ngwychder i berson a'i waith. Mae Moses yn dyhau am hwnnw. Tybed os gynnoch chi ryw resolve i'r blwyddyn nesaf? Rhywbeth i chi mynd i wneud neu brofi yn ystod y flwyddyn nesaf. Wel, sneb gwell na William Williams i helpu chi. Na fod gennyf, ond dogoniant. Pyr, sancteiddiol, y mathraw, yn union nod o flaen fy amrant, pa beth bynnag wnel fy llaw. I chi eisiau profi trigaredd, cariad a gogoniant Duw. Rhaid sicrhau chi fyddwch cwpan yn gorlifo. Dyma'r bendithion sydd yn dod wrth llochesu yn yr arglwydd. Ac wedyn ni un peth i gloi. Pa wahaniaeth? Wel, mewn ffordd ni wedi sôn am y gwahaniaethau. Ond mae Moses yn sôn o leia am ddau beth. Mae'n sôn yn adnod enwog y salm. Mae'n gofyn am ddoethineb. Disgyn i gyfrif ein dyddiau i ni gael calon doeth. Nid pethau abstract o'r pethau yma. Mae amlochesu yn new, mae'n rhoi doethineb i chi. Doethineb i fyw. Doethineb i fyw gartre. Mam, tad, mam gi, dy ci. Mae angen doethineb yn ymwneud â'n gilydd yn dos e. Wedyn ni ar ôl y gwyliau, fydd rai o chi'n mynd ôl i'r lle gwaith. Beth sydd eisiau arnoch chi'n y lle gwaith? O doethineb. Beth i ddweud? Beth i wneud? Sut i ymateb yn y lle gwaith? Beth sydd angen ar arweinwyr yr eglwys yma? I'r tywys yn ystod y flwyddyn? Doethineb. Disg i ni gyfrif ein dyddiau i ni gael calon doeth. Mae doethineb yn diwen bryn. Hyd yn oed yr bit na o ddoethineb i ni'n alw'n common sense weithiau. Just a peth sensible i wneud. Mae'n bryn yn diwe. I ni angen doethineb yn yr eglwys, yn y byd. I ni angen doethineb, fel dwi wedi dweud. Fel rieni gytre yn ymwneud â'r plant. Sut ych chi'n ymateb? Sut chi'n arwyddo nhw? Wel, wrth ymgartrefi yn new, mae doethineb gyda chi ar yr aelwyd. Mae doethineb yn y fan hyn. A hefyd llwyddiant. Wel, nawr te, mae llwyddiant yn beth mawr yn diwedd. Mae yna ddathlu llwyddiannau wedi bod yn barod yn dos e. Y gan ore, y gamp ore, y person gore, y digwyddiad gore. Dathlu'n llwyddiannau ni. Mae'r byd yn dda iawn yn dathlu llwyddiannau. Ond allwn ni ddod at yr arglwydd a gofyn am llwyddiant. Llwyddiant ynddo fe. Dyma fel mae'r salm yn gorffen. Llwydda waith ein dwylo ni. I ni'n gwneud pethau. Dyma'r syniad yn fan hyn. Gwaith ein dwylo ni. Ac mae gwaith yn dwylo ni eto, gartref, yn y gwaith, yn y capel. Ac i ni'n mynd at yr arglwydd ac i ni'n gofyn am lwyddiant. Llwyddiant ar y gwaith. Yn yr hen gyfieithad, bydded prydferthwch yr arglwydd ein Duw arno ni.
I dreigaredd sydd yn fan hyn, ond mae yna rhyw brydferthwch i bobl yr arglwydd. Prydferthwch na chewch chi yn y byd. Ac o dan y prydferthwch, y treigaredd, y cariad, a'r gogoniant hwnnw, i ni'n gofyn am llwyddiant. Nid llwyddiant fel mae'r byd yn cyfri llwyddiant. 10 out of 10, neu gold medal, neu beth bynnag arall. Ond llwyddiant yn y diogelwch sydd gyda ni yn Nuw. Llwyddiant y Cristion, wrth gwrs, yn y pen draw yw cyrraedd gytre. Cyrraedd gytre. Wel, rwy'n mynd i wneud dyfynu Cecil Jenkins. Dyw'r bod yn Gristion ddim yn gymleth. Ac roedd y dyn ei hun yn bictiwr o dys dim byd yn gymleth, oce? Dys dim byd yn gymleth. Chi'n cymryd 2 steps yn Saesneg oedd yn dweud, Dwi'n gwybod pam fi'n cofio fe'n Saesneg, ond na fe fi'n cofio fe. 2 gam sy'n eisiau chi. Chi'n cymryd cam, chi'n cymryd cam, chi'n cymryd cam, a gyrraeddwch chi gytre. Ta le i chi yn llwynhendi biniau neu dafen, chi'n cymryd cam, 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 a chi'n cymryd gytre. A dyma'r 2 gam. Dyma'r llwyddiant, syml iawn. Chi'n barod? Dyma'r llwyddiant. Dweud sori, edifarhau, credu. Edifarhau, credu. Edifarhau, credu. A gyrraeddwch chi gytre. Llwydda gwaith ein dwylo ni. Cadw mlaen yn yr un cyfeiriad. Duw, gwynebu Duw. Neu siw bod ni'n cyfeirio'n bywydau ni at y Duw yma. Medde Eifion Wyn ar y mynydd, fri yn y nefoedd cliw ein cri, pob gras a dawn sydd yno ti, nac oedan hwy dy deyrnas fawr, o ddew ein iwr, par lwydd, llwyddiant. Ydych chi'n dymuno gweld llwyddiant yr Efengel yn eich bywyd chi, yn eich aelwyd, ar eich aelwyd chi, ac yn eich eglwys chi, a trwy'n gwlad ni. Dyma'r dymuniadau sy'n cynhesu'n calonnau ni, a gobeithio yn llanw'n tanc ni, wrth i ni fynd ymlaen i'r flwyddyn sydd i ddod. Gwyddion. I ni'n diolch i ti o arglwydd ein Duw am bob peth i ti'n rhoi i ni, ac mae dy rhoi di, nid yn ôl heiddiant, nid yn ôl dawn dynol, ond yn ôl dy drigaredd, dy ras, dy gariad, yn ôl dy gyfamod, o arglwydd. Gad i ni fod yn ddisgwylgar ar ddiwedd y flwyddyn yma, y bydd i eto yn llwyddo dy waith. Ynom ni a thrywom, dy glod ac dy goniant. Amen. Wel, dymuniad Pantycelyn oedd cael arweiniad arglwydd arwain trwy'r anialwch.
I ni'n diolch i ti o arglwydd ein Duw oherwydd Calfaria. I ni'n cael cyflwyno yn hunain i ti nawr, yng ngras ein harglwydd Iesu Grist, yn dy gariad di o Dduw y Tad, ac yn y cymdeithas yr ysbryd glân. Amen.